Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Tuni kan chim dingmi tlangtar hna cu Chin ramkulh thawng le ramchung thawng an si lai. Pakhatnak Chin ramkulh Tonzang peng ah Khrihfa biakinn pahnih telh in inn sarih a kaang. Pahnihnak CNA le CDF nih Thantlang khuapi ralhrang palik sakhan an kah. Pathumnak CDF Matupi Battalion 1 nih sac ralhrang he pehtlaihnak a ngeimi hna le an chungkhar paoh cu theihternak na kan tuah khawh. Palinak PDF fonh nih sac ralhrang helicopter an kahthlak. Sac ralhrang pakul an thi i PDF minung pahnih an nunnak a liam. Panganak Ngiangyin khua ah ralhrang pakhat kahthah ruangah sianginn an khanghpiak hna. Paruknak kum 13 ngakchia pakhat nih hriamngan kuan puak rih lomi namte in a sawh caah a nunnak a liam. Pasarihnak Taingda-u khua sac ralhrang nih an luhhnawh hna. Kum ruk ngakchia pakhat an kahthah. Pariatnak KIA le PDF fonh nih sac ralhrang 20 hrawng an thah hna. An nung in pathum an tlaih hna. Chin ramkulh Tonzang peng Darkhai khua ah Full Gospel biakinn pakhat, EBC quarter pakhat le mipi inn panga a zapi fawn inn sarih hna cu Nohawng nihnih zan ah a kaang tiah kan theih. Innkang aa thawknak a ruang cu fiang tein theih a si rih lo. Innkangh ruangah a nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um lo tiah Zalen News nih a langhter. Chin ramkulh Thantlang peng cu Nohawng nihnih zan ah sac ralhrang zulhphung an sermi martial law an phuan hnu in Thantlang khuapi ummi ralhrang palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu fonh hna nih drone hmang in bomb an thlak tiah kan theih. CNA le CDF nih drone hna hmang in ralhrang palik sakhan cu bomb an thlak. Ralhrang a thimi le hliamhma tuarmi kongah thawngfiang theih a si rih lo, tiah tualchung hriamtlai nih Khatit Media ah video he an langhter. Sac ralhrang nih Chin ramkulh chung peng sarih hna simi Tidim peng, Tonzang peng, Falam peng, Kanpalet peng, Matupi peng, Thantlang peng, Hakha peng cu ralhrang uknak ah martial law an chuah. Chin ramkulh Matupi hrambunh Matupi B1 Eagle Battalion nih Matupi Mindat lampi le an uknak hmunhma dihlak hna ah cycle, motor, khualtlawng le thilphur dihlak hna cu cheknak an tuah hna i khammi thil pawl hna le sac ralhrang he aa pehtlaimi paoh cu cheknak le hlathlainak kan tuah dih tiah an langhter. Matupi B1 Eagle Battalion nih an uknak hmunhma dihlak chungah phungning lo le khammi thil a phurtu hna, ralhrang he aa pehtlaimi thilri hna, non-CDM pawl, dalan, sac ralhrang he pehtlaihnak a ngeimi hna le an chungkhar hna cu nan theih a si ahcun 0944 156 8279 le social media hna hmangin thawng nan kan pek khawh tiah CDF Matupi B1 chungtel pakhat nih social media ah a langhter. Sikan ramṭhen Homalin peng Suipi E khuapawng kahdohnak ah PDF nih sac ralhrang helicopter pakhat a kahthlak khawh tiah NUG vuanci nih a langhter. Nohawng na thum chun suimilam pathum le minute 45 tluk kahdohnak ah ralhrang Pyusawṭhi pakul hrawng an thi. PDF fonh in minung pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Sac ralhrang helicopter pakhat cu Country pengkomh PDF battalion pakhat, Homalin PDF 123, Homalin PDF, Homalin PDF Mucu le ṭangṭi phu fonh nih an kahthlak khawh tiah NUG runvennak vuanci nih a langhter. Sikan ramṭhen Tayatchawng peng Ngiangyin khua ah Pyusawṭhi ralhrang pakhat cu min theih lomi hriamtlai nih Nohawng nithum zing suimilam pali tluk hrawng ah meithal in an kahthah caah sac ralhrang nih tualchung siangsangruun sianginn cu chun suimilam 12 le minute 30 tluk ah mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. Nyaung khua siangsangruun sianginn an duahpiak hna hnu ah a pawngkam i ralhrang nih hmun an khuarnak le an checkkeih hna zong anmah ralhrang lila nih mei in an khangh chih dih hna. Zeiruangah an khangh ti kan thei lo. Nain ralhrang Pyusawṭhi kahthah a ton caah a si lai. Mizei nih an kahthah ti cu kan thei kho lo tiah tualchung mi pakhat nih Khatit Media a chim. Yakhain ramkulh Mawngtaw peng Khamawng Saih khua ah sianginn kai liomi kum 13 ngakchia pakhat nih hriamngan kuan a puak rih lomi namte in a sawh i a puahhnawh caah a nunnak a liam tiah theih a si. Nohawng nihnih ah ngakchia pa Caw Su cu inn he aa hlat tuk lonak hmun ah rap chiah dingin a kal lio ah hriamngan kuan a puak rih lomi cu a hmuh. Namte in a sawh caah a puak i si lai. Mah puahkehnak ruangah a nunnak a liam tiah tualchung mi an chungkhat nih Western New ah a chim. Nohawng nihnih zinglei suimilam 9 le minute 20 tluk ah Sagaing ramṭhen Sagaing peng chung Tata U khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh hna i inn pakhat an khanghpiak hna. Duhpaoh in an kahmi kuan nih kumruk ngakchia nute a khen caah a nunnak a liam tiah tualchung mi nih Khetin Media ah an chim. Sagaing ramṭhen Ṭhichenh peng Miatawng lamtonnak ah ummi sac ralhrang checkgate cu KIA le PDF fonh nih an kah hna i ralhrang 20 hrawng an thih pinah hriamnam he an nung in pathum an tlaih hna tiah theih a si. Nohawng nihnih zinglei suimilam 5 tluk ah Miatawng lamtonnak ah hmunkhuarmi sac ralhrang pawl cu KIA le PDF fonh nih an kah hna i ralhrang 20 hrawng an thi. Khuabawipa le ralhrang pahnih an nung in an tlaih hna pinah meithal saumi pali le cazin pawl hna zong an lak chih tiah tualchung hriamtlai nih an langhter. Cu hnu ah Ṭhichenh khuapi in motor pahnih he ralbawmtu a rak kaimi sac ralhrang pawl cu PDF nih bomb in an puahhnawh hna i ralhrang panga leng nih hliamhma an tuar tiah Khitit Media nih a langhter. Tuni kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter chung lai. A kan lengtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Share le like in thazaang rak kan pe ding zong kan in sawm ṭhan hna. Kan i lawm tuk.